កំពូលអ្នកមានពីការបង្កើតអាណាចក្រប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងទិន្នន័យកុំព្យូទ័រ IBM គ្រប់បញ្ហារបស់ពិភពលោកគឺអាចដោះស្រាយបានដោយងាយស្រួលប្រសិនបើមនុស្សគ្រប់គ្នាមានឆន្ទៈធ្វើការគិត Thomas James Watson ទស្សនវិជ្ជារបស់ខ្ញុំគឺគោរពការរីកចម្រើនរបស់បុគ្គលម្នាក់ៗនិងពង្រីកអាជីវកម្មកម្រិតពិភពលោក Thomas James Watson គឺជាអ្នកជំនួញអាមេរិក នឹងជាស្ថាបនិករក្រុមហ៊ុន IBM គាត់បានអភិវឌ្ឍ IBM ឲ្យក្លាយជាស្ថាប័នលក់ដាច់បំផុតនិងមានប្រសិទ្ធភាពបំផុតក្នុងពិភពលោក ក្នុងនាមជាអ្នកបង្កើតឧស្សាហកម្មដោយខ្លួនឯងនិងមានភាពនាំមុខគេគាត់បានក្លាយជាកំពូលអ្នកមានបំផុតក្នុងចំណោមកំពូលអ្នកមានបំផុតរបស់ពិភពលោក ហើយរហស្សនាមរបស់គាត់នៅពេលនោះគឺជាកំពូលអ្នកលក់ដ៏អស្ចារ្យបំផុតរបស់ពិភពលោក គាត់គឺជាបេតាស្ថាបនិកឧស្សាហកម្មកុំព្យូទ័រនិងបច្ចេកវិទ្យាព័ត៌មាន នឹងជាបេតាស្ថាបនិកនៅពាក្យគិតthinkដែលជាអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងនៅពីក្រោយការរីកចម្រើនរបស់ក្រុមហ៊ុនតាំងពីអតីតកាលជាង100ឆ្នាំមកនេះក៏ដូចជាបច្ចុប្បន្នកាលនិងអនាគតកាលហើយនឹងគិតដើម្បីធ្វើឲ្យជីវិតមនុស្សនិងពិភពលោកកាន់តែប្រសើរ Watson ឈ្មោះពេញ Thomas John Watson កើតនៅថ្ងៃទី17ខែកុម្ភៈឆ្នាំ1874នៅទីក្រុង Campbell នៃរដ្ឋ New York គាត់បានធំដឹងក្តីនៅក្នុងគ្រួសារតូចមួយ ឪពុករបស់គាត់ជាម្ចាស់អាជីវកម្មឈើដែលមានលុយគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់គ្រប់គ្រងគ្រួសារហើយបានបង្រៀនកូនរបស់គាត់ឲ្យយល់ដឹងពីអត្ថន័យនិងការខិតខំធ្វើការងារជាប្រចាំថ្ងៃអ្វីដែលវ៉ាតសិនខ្វះខាតគឺទិសដៅប៉ុន្តែគាត់បានបង្កើតវាឲ្យក្លាយជាមហិច្ឆតាវិញបន្ទាប់ពីបញ្ចប់ការសិក្សាគាត់បានធ្វើការងារដំបូងជាគ្រូបង្រៀនប៉ុន្តែគ្រាន់តែបង្រៀនបានមួយថ្ងៃ គាត់ក៏បានបោះបង់វាចោលភ្លាមនោះគាត់ត្រូវបានគេណែនាំឲ្យចូលរៀនគណនេយ្យនិងពាណិជ្ជកម្មនៅសាលា Miller School of Commerce នៅពេលដែលគាត់ចុះឈ្មោះចូលរៀនបានមួយឆ្នាំនៅមិនទាន់បញ្ចប់វគ្គសិក្សាផងគាត់ក៏បានដឹងថាគាត់រកឃើញនៅការងារដែលគាត់ប្រាថ្នាការងារទី 2 របស់វ៉ាតសិនគឺជាអ្នកកាន់បញ្ជីដែលគាត់អាចរកប្រាក់បាន$6ក្នុងមួយសប្តាហ៍ជាលើកទី 2គាត់បានដឹងថាវាជាការងារដែលគាត់មិនចាប់អារម្មណ៍និងគ្មានឆន្ទៈចង់ធ្វើវាទេ ហើយគាត់ក៏ឈប់វាភ្លាមដោយទៅធ្វើជាអ្នកលក់អីវ៉ាន់វិញគាត់បានបង្កើតក្រុមការងារជាមួយនឹងអ្នកដើរលក់ម្នាក់ទៀតឈ្មោះ George Conwell គាត់បានក្លាយជាភ្នាក់ងារលក់ឧបករណ៍ភ្លេងនិងព្យ៉ាណូឲ្យហាងលក់ឧបករណ៍នៅក្នុងតំបន់មួយបន្ទាប់ពីមិត្តគាត់ Conwell បានឈប់ពីការងារ Watson បានបន្តអាជីវកម្មនេះដោយខ្លួនឯងដោយគាត់អាចរកប្រាក់បាន $10ក្នុងមួយសប្តាហ៍គាត់បានចំណាយពេល 2 ឆ្នាំក្នុងការប្រកបមុខរបរនេះរហូតដល់គាត់មានជំនាញជាអ្នកលក់ដ៏ពូកែ នឹងទទួលបានប្រាក់កម្រៃបន្ថែម $70ក្នុងមួយសប្តាហ៍ទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយនៅពេលបានក្លាយជាអ្នកលក់ដ៏ស្ទាត់ជំនាញ Watson បែរជាមិនពេញចិត្តចំពោះលទ្ធផលនៃការងារជាអ្នកលក់ដើរអីវ៉ាន់ទៅវិញគាត់ក៏បានសម្រេចចិត្តផ្លាស់ប្តូរការងារទៅទីក្រុង Buffalo នៅទីនោះគាត់បានចាប់ផ្ដើមជាអ្នកលក់ម៉ាស៊ីនដេរតាមផ្ទះឲ្យក្រុមហ៊ុន Wheeler & Wilcox បន្ទាប់មកគាត់បានរៀបចំពិធីជប់លៀងអបអរនៅភាពជោគជ័យនៅក្នុងបារមួយ ហើយសម្ភារៈរបស់គាត់ទាំងអស់ដូចជាសេះរទេះសេះនិងផលិតផលផ្សេងៗត្រូវបានគេលួច ពេលនោះ Watson ត្រូវបានគេបណ្ដេញចេញពីការងារ ជាថ្មីម្ដងទៀត Watson បានជួបអ្នកដើរលក់តាមផ្លូវម្នាក់ទៀតឈ្មោះ C.B. Baron ពួកគេទាំងពីរបានក្លាយជាអ្នកលក់ដ៏ជោគជ័យឲ្យក្រុមហ៊ុន Buffalo Building and Loan Watson បានប្រើប្រាស់ប្រាក់ចំណេញនៃភាគហ៊ុនរបស់គាត់ទៅបើកហាងលក់សាច់មួយ តែជាអកុសលថ្ងៃមួយមិត្តរបស់គាត់ Baron បានយកលុយដែលពួកគាត់ទាំងពីររកបានទៅជាមួយទាំងអស់ហើយទុកឲ្យ Watson មិនត្រឹមតែអស់លុយប៉ុណ្ណោះទេថែមទាំងអស់ហាងលក់សាច់នោះផងដែរមុនពេលគាត់បោះបង់ហាង Watson បានទៅទិញម៉ាស៊ីនគិតលុយពីក្រុមហ៊ុន National Cash Register NCR បន្ទាប់ពីបានទៅក្រុមហ៊ុនដើម្បីសងប្រាក់គាត់ក៏បានសម្រេចចិត្តទៅធ្វើការនៅទីនោះក្រោមការជួយណែនាំដោយផ្ទាល់ពីលោក John Patterson ប្រធានក្រុមហ៊ុន Watson បានក្លាយជាអ្នកលក់ដ៏ជោគជ័យបំផុតនៅភាគខាងកើតប្រទេសនិងរកប្រាក់បានជាង $100 ក្នុងមួយសប្តាហ៍ ជាមួយនឹងលទ្ធផលនេះក្នុងវ័យ 25 ឆ្នាំគាត់ត្រូវបានគេផ្តល់តួនាទីជាភ្នាក់ងារ NCR ប្រចាំក្រុង Rochester និងអាចរកប្រាក់កម្រៃបន្ថែមបាន 30% បន្ទាប់ពីគាត់បានបង្កើតភាពដាច់មុខសម្រាប់ក្រុមហ៊ុននៅក្នុងតំបន់ Watson ត្រូវបានគេផ្លាស់ប្តូរមកការិយាល័យកណ្តាលនៅក្រុង Dayton នៅរដ្ឋ Ohio សហរដ្ឋអាមេរិក ដោយត្រូវបានគេប្រគល់ការងារជាអ្នកដួលគូប្រជែងអាជីវកម្ម Watson បានប្រើយុទ្ធវិធីនៃការលក់និងធ្វើឲ្យក្រុមហ៊ុនមានភាពដាច់មុខ ជាលទ្ធផល Watson និងប្រធានក្រុមហ៊ុនលោក Patterson ត្រូវបានគេផ្តន្ទាទោសនៅឆ្នាំ 1913 ក្រោមច្បាប់ប្រឆាំងសេចក្តីទុច្ចិតថ្មី គេបានរកកំហុសរបស់ពួកគាត់និងបានផាកពិន័យជាទឹកប្រាក់ចំនួន $5 ហើយផ្តន្ទាទោសឲ្យជាប់គុកមួយឆ្នាំតែតុលាការឧទ្ធរណ៍សហរដ្ឋអាមេរិកបានបដិសេធនឹងការកាត់ទោសនោះ នៅ 2 ឆ្នាំបន្ទាប់មកបន្ទាប់ពីរឿងនោះមក Watson ត្រូវបានបណ្តេញចេញពីក្រុមហ៊ុន
đòi lốp Patterson, đòi miên bà phôn nâng côn bóng nông bẩn tục, có trời tài xoay rô ca nghe thuê ở bàn lươn bẩm phật. Nông khả nạ nấu Watson, bán đăng thả, còn mình trâm tay trong bằng cách ở chi và cam đời khuôn ảnh tế, cứ có thêm tiếng ai thuê bề bàn. Chỉ là tập hóa, có bán bà thị xác ca nghe đại kế bán đo lo chỉ trả. Đòi chùm nu mọc vĩnh, nâu ca chứ rơ thuê ca bình châu nếu chùm nên hệ ra ngật hậu. Cứ lộc Charlie Flynn, đại tớp tại bán trọng bách cọng hôn bay bình châu khả nếp bằng cách tư chứ cọng hôn computing, tabulating and recording, CTR. Lớp Flynn bán tăng tăng quát ai thôi chưa bật thiên cầm hôn CTR. CTR cứ chưa cầm hôn lũa ổ bà có cực cung bồ rộng miên ở chi vô cầm. Đại rốt bình châu tiên mà xin quát tra bồ rộng miên nâng mà xin cực cung bê bà lì. Ở rịa bê chiên mùi tuốt sở vọt. Vọt xoắn bán chưa dịp đã luôn bình chênh múc mọt lại. Nơi khăn nông cầm hôn. Rồi hốt đồ lớp cho phía chiều. Đại chưa bật thiên cầm bực xa bị bà xlám. Tớp quát xâm ra chết thơ ca tự tu khó trời cầm hôn tình ngủ. CTR miên bộ cơ lực tràn chiên bùn bòn mẹ. Hãy chúm luôn phía trang để bộ kế cứ không miễn sở lực thổ. Không miễn ca cực cồm nâng không miễn phá lợi tập hiệp. Vát sẵn, bán dòng ra chật thả, quát nâng thuốc ao xí thị ổ khai chưa còn lại đồ lõ xâm rắp thuốc cả. Quát bán chấp đam đó là thạp bởi giáo nâng vị thiên ca xoắn để sọc xếm xếm đốt bộ lực. Đòi rõ bình châu tiên ca chúm nái xâm rắp cao bổng. Nâng ca chúm nái xâm rắp bán chưa xâm rắp chất khlập xếm xếm bộ phật tế. Vát sẵn bán chấp đam đó ca dục trật tục đắc tràn từ lơ không hôn đôi chìm. Cả sao chiếu. Cả bẩm pinh nằm rơi ca đòi xoay bảo vót. Nâng ca lơ cầm buộc cầm nắp tra bộ rộng miên ở bốc cầm hồn. Nơi chân năm mươi bọn bảo rồi mà phải bảo vót sẵn. Bạn bắt đầu chung một cầm hồn xí thị ổ. Tại chứa cầm hồn International Business Machines, IBM. Cả cái bài cầm hồn ở bọc quát bản thua ở miên ca bài bùa nâng miên ở thực bộ đọc lăng khả. IBM mân trăm tay ách ruột nâng mân đua rồi lùm lực tỷ. Cứ thêm tiếng từ tù bán phó chùm nâng phí cô lưu bái mua nịt thị xoan tỷ sọc sẵn cung thamay rồi bỏ chiệt. Đã đạo hãy ăn vọt đòi ra tập 3 bạc thêm nơi thập đầy Franklin D. Roosevelt. Cô lưu bái ní cứ đùm rơi ai nịu chức nơi tu tiên thả rọt ảm rích trời chắc đám phơ cầm nọt trá. Máu thua ca bộ cờ lực hai cầm hôn tài mùi cuốn. Đã miên phải chê cầm vật chia đạm bây con trô cầm nứt đuôi đàm ní cứ IBM. Xâm rắp bị bây tuốt sở vật cỏi máu, vạt sẵn, bàn cùng rít cần lãnh thuốc cá, rồi hốt đòn miên bộ cực lực chiếm mà phê bí bọn nè. Khoát bàn bàn tôi chùm nái thạm vị cá xâm rắp cá sẵn chứ, nâng bàn phương ở cọng hôn khai chìa cùng lăng nòm mốc mùi khăn bật lộn này giúp xâm máy công chủ tử. Nơi chăm mươi quân bàm bộ rồi xàm sợp rầm bấy, vạt sẵn, bàn phát đòn nâu hẹ ranh cho thọ tới lúc Harvard Aiken. Đại chỉnh nét vượt chia xa mau phí sạc chia lại Harvard. Đại miên bầm nón trong bóng cát mà xin kết lệ Digital Mark Mark L. Nơi khả năng ổng lòng bèo xong kìm lục lớp tỷ phí, IBM bàn phát đoàn mà xin công chủ tờ rõp bọn cường đảm bây chú ý đo xa rõt ảm rích khả năng ca cực cồng phát phía tỉ hiên ở bọc luôn. Nơi khả năng bèo mù hơi, đài vát xoăn bàn áp hiệu vật nở cốt ca thả IBM mình dốc bạc chùm nành lớp bì mùi phía rồi lại xâm rạp cực cả lúc ổng có xong phá rễ tự áo tỉ hiên. Nhưng tự áo rõt tha bị báo ảm rích. Vát xoăn bàn xlap nở thương ngay tí đập bản bùn khai mịt thù ná chá mùi bòn bản bùn hà xếp bản mùi nâng bàn bàn xoăn kê đồm náy đọc ốc cha nâng mà xin cực cung tình ảnh nấy và chạy cầm vật chiếc cực cung tình ảnh nấy nâng công chủ tớ xâm rạp bị phúc lộ. Hết kỷ niệm đất nông xâm khăn rộng bó Thomas J. Watson. Tí mùi, bàn á chế cứ chìm mất để nông tờ rốt hết chục chì. Vát xoăn bàn cực bị phép chốc chì rồi bọc luôn khăn ông nấy đò xa manh bẩm phọt. Nơi bê đá kê xua thả. Ta với chá công băng phép chốc chì nơi khăn ông chì vật bọc quát. Quát bàn chá lai tọp tờ vinh thả. Quyết bất chì xa manh nà. Cứ bông rích ảnh tra nơi phép bà chê rồi bọn nẹ thuê đó. Nẹ tay anh tay cực thả bà chê cứ chìa sợ trời nơi phép chốc chì. Vân ta viên mình ở chân tọa tại sao. Vát xoăn chưa thả. Bà chê cứ mình trâm tài chìa phân hạch mùi đài mình ai chìa rùi nè khăn ông xa mây ca nè phép chục chê phần ổng tế. Cứ viết thêm tiên chìa rừng đo xong khăn trăm bạch mùi xâm rạp bó chồng hiên chìa vứt chồng miên chụp vua tơ xâm rạch tam cô đào đài dương ban bằng cả láng phì phỏng. Khi nhóm ban chìa có khơi lọ chìa tràn ổng bìa nà cốt ả chìa vừa căm rồi bọc khả nhóm. Tại khi nhóm ta anh đẹp chìa có khó. Tại sao tại khi nhóm ban phương ca ban xa man tiếp bị. Vì là tập hòa đài ai phương tờ bản và sán ban như dây thả. Thôi bà khi nhóm đất nông cầm hồn mùi khăn ông chùm nông cầm hồn đỏ miên ở thực vua khăn ông bị phục lộn đi cả đôi. Tại khi nhóm mình men chưa mở đủ ạch cho tì. Khi nhóm bán bằng cách ở miên cầm hồn chả nà. Nếu bây giờ khi nhóm thua cá đất nông cầm hồn, bọn tay ở đây đã thua ở khi nhóm khó bị mất phép ở bọc khi nhóm. Cứ ca bà nhà chất ngợp trên bị phép bà ra chỉ. Cá phía chăm tập chập đạo đồng bốn. Và sẵn bán to su thua chỉ nhận lụa ở cầm hồn Hiller and Wilcox. Nơi cầm Buffalo. Nếu bây giờ quạt tớp tại bà đô tư cánh tỷ cầm thơm ấy. Quạt bán chú ca lụa bạc tràn. Nên trâm tạp chìa dìm xâm rộp khuôn thua cá phát bà đô tam bà thị thàn thơm ấy tế. Cứ thêm tiền trời thua cá đào lụa phần tập hóa nơi tạm tiết thịt hóa. Bọn tập bị chlong cắt cá lụa đo lầm bà. Vát sẵn bàn riêng trong vị trí chúc liêng ọp ọ nơi phép chúc chơi nơi khăn ông bà mũi gần lại.
phần tay nó bên quạt cầm bông phật xí xoam phải đẹp bọc quạt đôi chía xé rồi tẹt xé nâng lên tập hợp xem xế nơi hàng cao bá trước ban kỳ lụi ở hiệp chốt chơi được bọc quạt có pra tư chia phép ra chơi tàu quỳnh nơi không có sai nơi được bọc cầm hôn hai quạt trước ban kê bật đánh tranh bị cầm hôn liền mũi đồng bịch đây sân không prai khai chỉ ở sân khẩm hai vạt sân ban chụp này bên chương một năm đầm bay rô càng nghiệp gì đại miên sẽ thay được hiệp ta bị thi chụp liên si phật nô chưa cầm hoa được bọc cọt rứ vía chưa cầm hoa được bọc cọt tai vía mình bên chưa ở vây đại thua ở cọt sau đại lợi cọt ban chặt tục thả vía chưa phơi đại nom ở cọt chiên từ chấp đam cầm hôn được lùn này vạt sân mình đại sập bay rì dễ nâng phơi sru sru lợi cọt tai sầm lần mở cúp bua nâng khát con thua ở opi là tập hiệp cọt ban thua ở miên cầm hoa thua ở miên ca chư chấp nâng ban ngớp chân mặc quỳnh cọt như dây thả vía chưa ca bờ xa đại dương bằng cá cô đau là o ít cho hơi thua mình bán chỉ chương dương bằng cách cô đào mình lọt cho hơi thua bán vát sẵn cứ mình men chưa mình nu để ăn được nhạt ở phía hay khai bà chi mọc nông đầm nào để phía chục chơi được bọc quạt lại xong rạp quạt ở với đây mình ai thua bán cứ mình trâm tay ai thua bán tại vì chỉ ở với đây miên đầm lại ở miên cạp chia dìm nâng vì chỉ rừng tại mùi cốt đã nóm ở quạt khó bị kỳ nâng miên phía lịch thổ xong rạp vát sẵn cầm họ cứ không biết ở với đây trâm mạng yên lại vì chỉ phải mươi đòi chăm bách nông đầm nào chi vật cảnh tiếng parachay nâng chục chí cứ chìa vây đại trớt ọp ọ xa tố bị bỏ. Sân nhà từng bì cứ chìa sân nhà ở miên cách khách không bằng bài anh đầm bây chơi chùm nơi nơi chốc mình chọn. Cót này dây thả. Mà nốt đại mình miên mô tà nạp hiếp lơ ở vây đại khuôn bàn thuở. Cứ mình thua ở vây đại nông ở khuôn miên mô tà nạp hiếp lời. Đối chân này chùm rơ xâm rạp vát sân. Cứ xa mạnh. Ta nẹ bạc thực chất đòi xa tại hiếp parachay. Rứ cơ nẹ riêng bị hiếp parachay. Cót này dây thả. Trớ tại chú tơ mục. Nâng thua ở miên cầm học. Nghĩa trời chăm thả, ở với tiếng ớ cứ ách vừa bản. Vì bố tí cần lãnh đã nhận nâng rốt hơn phép chục chí cứ nơi chung ngày nào. Tí bì, thuê giờ ca mập hiếp chỉ chiếc nơi tùm này. Cá đếch sẽ lắp nâng ca mình thuê ở với xó. Cứ chưa chùm rớt đồng miên pha sâu cập hiếp. Vì bố việc không miên hà ni phê ở với lời. Còn tại vì chưa phơi đàn nông ở vì nếch nơi khăn ông ca cực cực chì vật cảm. Và sẵn, ban bằng cách cầm hôn đợt thông một phút mùi nơi khăn ông chùm náu cầm hôn đợt thông một phút. Nâng miên ai đợt bố bằng phút, nơi biết bình bật tế. Hai viên mình men cao lang đòi xa quát ẩn quay rung trăm ở cao nụ tê. Tại quát miên sở mặt phiếu không cao bằng cao viết tài mà đó. Không miên ở vây mũi âm mặt tạ tê. Nếu mình ai nơi mũi kia lấy bàn lời. Bà nếu mình tờ mốc, miên này thả, nếu thôi cả rồi. Cả bà đại nhà chơi được bỏ vát dần. Cứ chúa tờ mốc chính nịch. Hai quát bán bằng hán viết tăng bị chập đám ca nghĩa đầm bông bóng phót mong lệ. Thôi bà quát bán bỏ bóng ca nghĩa chìa cụ bóng riêng, râm tay thay đầm bông. Tại quát bán đăng thả, miên rương oi cha chỉ tra nơi bị một quạt. Và sẵn, mình cho chất ca bằng riêng. Bọn tay chúng luôn ở bọc bằng. Nâng ca rồi nơi khăn ông chỉ vứt không biết nằm lại. Nâng ạ sẽ thể đập hiếp. Quát bàn xâm rạch chất chia diêm thua với xanh tiền. Nếu bây giờ vát sẵn cho chúng mua cho riêng viết bên này chữ cám. Nếu Miller School of Commerce. Quát mình ai xâm lần mơ mọc ra vinh lại. Quát như vậy thả. Dương mình trâu bình chất lơ ở với đại dương thua bàn tế. Mình tha chữ rương bọc của rứa chỉ vật cảm. Bởi dương như vậy thả. Dương bàn xâm rạch chục chơi hời. Nếu ca rứa chùm ra được bỏ dương nâng trâu bình chất tầm đó. Đói xa tay cả ta đi hơi, tự vật sẵn. Bạn sốc chất thua ở với cục gia đập bấy cồng hôn đồ bọc quạt. Chắp tăng tình ngay đồng bồn IBM. Bạn ác thì vật kê cho mùa. Chuyên mục kê nơi khăn ông giúp xe máy computer. Hỏi quạt bạn lựa bông trong này đồ sống khăn. Nên chùm nô đồ bọc cồng hôn. Đập bấy thua ca sao chiều nâng thân nghe ở bất quạt thả. IBM nâng căn tài rít chùm ràng từ mục ít chọc chủ. Nếu chào mấy con bà mùa xe phẩm phí. Cồng hôn bàn chênh lúc nơi tập hóa chùm Poppy. Đã chìa mà xin kích lấy đồng bộ Prá đau electronic. Và sáng bán dây thả. Cô đau được bỏ dưỡng. Cứ thua ở căn tay là ổ sao láng chỉ riêng rõ chân nằm. Hào dương tay thua với bạn. Dương mình trơ kích thả. Ở với đại dương miền thầy ní. Vì nâng chỉ tiên pinh chất xâm rạp đầm rơi cá. Đốc chân nằm cao tiện nụt tỷ. Cót trong ai cồng hôn được bỏ cót khai. Chỉ cồng hôn trên một kê nực khăn ông bị phúc ở chi vật cầm. Hãy cót tay thua ở bỏ cót thả. Ở với đại cao láng. Cứ đời xa cá ăn vật dàng sạc cầm. Phát sẵn, mình đang chọc xoay rô một chỗ bái, đảm bây thua ôi bà xa láng nơi cồng hôn rộng bó quạt. Nước bằng tàu bằng rít xong đào ra hạ cảm thamay, bằng than thịt lợi. Quát như thả, vì phía bia tây tạc cá, vì cha ra nà bia bà chạy bón, nâng mơ tới ả nà cuộn. Hay nâng thua phán ca xâm rạp ả nà cuộn. Với cư chia chở rất lệ khả nạ rộng bó phát sẵn, đã quát tay xâm lăng tới ả nà cuộn. Nâng thua ca đất nông cồng hôn rộng bó quạt ở miên phía bí chùm ràng rung rường, môn nâng quát bà cô tới ở cô rộng bó quạt láng bằng tàu. Nếu bây câu được bỏ quạt Watson J.O. là một căn ca nghiêng bên to về nước cồng hôn bán co sang kê chung mùi dàng rất ngọt. Nâng miên chung mùa thả chỉ cồng hôn bằng cả thầm mây nâng nằm một kê khăn ông vì xa yếu xa hạ cầm rút tự hào. Tôi sẽ nạp vì chưa được bỏ Watson cứ cổ rộng ca rít chùm ra được bỏ bộ cơm liệt nâng cùng rít ả chi vật cầm rất đi phục lộ.
trời tăng chất thua chiên mít rút ở vây mũi ở cha nâng râu ở khơi ở vây mũi lơ bia chiêu cầm rồi bỏ nẹ vạt sàn miếng chùm ngư lơ xả rạc sống khăn nơi ca khách khom prân bay rồi bỏ bục quân mà nẹ mà nẹ xóm rạp chiếc bóp ở hai thua ôi bỏ xa láng xóm rạp luôn ái nâng xung cung chiếc từng ngủ tôi chỉ dàng nà có đói nguyên tha sát thân là khăn ông sát thân là phim nà tế vạt sàn cứ tay đẹp bình chật nâng ca thua giữa cầm ở phim chỉ chiêng nơi từng nề con này dây thả nguyên rừng lò nà mũi đại ca láng đòi ca mình thua giữa cầm ở ph vạt sắn ní dây thả đặt sợi về ở lươn tuột bay khó rút trời cả đời. Person bản nét đặt sợi về khó, về co từ lọp mọc vinh, về nâng prap pi bàn hà bị chôm nô. Hai nét nâng ách đặt sợi về bàn trao vinh mình khàn. Tí bảy đa lơ phơi ác sự vật hiệp. Group bay đại dương thua đầm náo chụp tờ mục nâng khnông IBM. Cứ pro tay mình ông miên chăn tẹt hiên bật thổi. Tăng chất đặt sợi bàn hà nâng chi yếm thua với mũi thay. Vạt sắn bản đặt ca chiếu tục chất từ lơ usa cầm computer môn nâng miên away với cả là. Quạt bàn nọ nâng pê về lia đọc quạt, cầm lang đọc quạt, nâng thạ vị ca đọc quạt, đòi quạt miên chùm lưu thả. À chi vừa cầm đọc quạt nâng rít chùm ra nâng khăn ông pê về lia nà mùi mình khả. Quạt bàn viên dốc tên lỡ ở các tiền nục. Hai tí bằng phọt, quạt có tự tu bàn chốt chỉ, quạt nâng dây thả. Chốt đa lơ phá lợi ác sạch đập hiệp. Chốt thôi chỉ nếp kết ai kỳ rịt. Nâng chốt bùng rít cầm đất nâng khăn ông thả nạp hiếp mình lỡ rít chỉ mùi chẳng tệ hên từ tu dục hà ni phây cực bạp giá nâng hên thua với đàn mình thọp thơ bàn thua ai vát sẵn miên ca prăng prai dàng khăn được không chú vết ở bọc còn quát bàn xong prai lờ cả nghĩa đàn miên hà ni phây chỉ trả còn cứ chìa mà nó hên bởi thời hên bởi chê nâng chú vết vát sẵn dây thả châu ác phí vật cầm nứt đuôi đàm rồi bọc nẹ nâng hên thua với đàn nét đợt tây mình toàn bàn thơ tăng phí chạp đàm ở chi vật cắm còn hên thơ nâng hên phá cho mùi mà xin electronic nâng đi chỉ thọ hai quạt tay tay hiện ta lơ phơ thay thay chân này quạt bên chia thả miên chưa được sang nào mũi đại thần này ở tu ban chốc chơi lại còn tay miên tay chăn tiện nâng ca hiện tu hani pay tê tớp thần này ở tu ban chốc chơi thôi chỉ nữa bằng cá thay cứ mình tách chọc lại mà sao mấy dương bằng cá thay sầm rập thay đi hai thay đi dương bằng cá thay sầm rập thay dài bên mũi chỉ vừa được bảo hoàn sẵn quạt tay tay lơ bong ở vây với cục bài giang đầm bay rốt ở khơi nơi ở vây đá mình đầm tu bay chỉ miên ca bị quan tâm nâng hani pay cho anh bana cả đói tụi bây chỉ giang na cả đói quạt ban ba để sát mình không mắc yên chùm pua rương bà chị quạt bàn to pin chất nâng ca và cúp bà chị chùm pua từ một quạt bàn to rung rương pi phep chục chị nâng quạt bàn to riêng sâu pi phep bà chị đời xa ta ai dạ bọt bẹp ní vát sẵn bàn thua ao miên ca chấp ả rắm nâng chưa chịu pi cướp lầm đập thân nặng tăng pi thân nặng cướp cung cầm pua rồi hốt đòn bộc lực thân nặng cào rồi bộc cầm hồn quạt như vậy thả mà nu tràn na đời cầm pung rong chăm ao nô na mình nè chui chùm rung phụ kệ hãy chăm ban chi yếm áp vật luôn ái trên nét chặt đam môn kệ nơi khnông cầm hồn và sáng trong ở miền mà nô nơi khnông cầm hồn được bọc cốt mình khai nâng thua vây ở hú bị bồng đạn chi yếm thua vây đời thay nâng miền chăn tiện thua đời luôn ái đôi mình rung chăm nô na lai cả ta đây sầm khăn bằng phớt sầm rạp vát sẵn khnông ca hiên tự tua yốc han đi thấy cướp bài giảng cứ smart trăng chụp luôn ái thua tam ca cơ được bọc luôn nâng chưa lơ smart phê được bọc luôn khnông ca thua vây mùi cốt như vậy thả chốt chơi được bọc nẹt nâng trơ ban cầm nót đôi chở rất lệ khả năng đầy ca pra pra ở vây đầy nẹ miên đầm bấy thơ vỉa. Nâng bên đầy nẹ ăn vật sẽ lập bạc đầy ca lúa cho nẹ pra pra ở ớt tếp cửa xóa đầy nẹ miên. Châu đã ca khách không prân prai nâng thua ở vây với ai từ tam chở rất lệ khả năng đầy nẹ. Châu công chùm long tam nẹ đợt tí, châu thua đầy khuôn ai. Vạt sẵn, miên là tập hiếp pra chăn tiệm đầy khuôn thôi chở đầm tùn. Đầm bấy thơ vây đầy thông mấy xóm rạp chia bởi dõi đó cầm hồn. Đôi phát lơ ca sẵn chỉ điểm nâng ca về vật lật tập hóa chỉ tí bình chất đọc bị phục lốt. Đây mình thọc miễn vì môn màu. Bạn thua ở IBM, miễn là tập hiếp mình trâm tay khai trên nệm đực nông phát này ủ xa hạ cam bằng nọc tí. Hãy thêm tiếng trên nệm thua bạc đi vật nây rộp bíp rộp bò thua kệ cả chi vô cam rộp bó bị phục lốt phòng đài. Tí buồn, con trô cầm hốn đôi cầm lắng bà nhà. Cúp bánh hà rộp bó bị phục lốt nâng ách đọc sài bàn đòi nghĩa sử dụng. Phật sân bà mà nụ cục nên miễn chẳng tiết thua cả cực. Bánh hà cứ thả. Mà nụ tay tại bà hát phòng xem xế đầm bây mình thua cả cực. Vì bố cả cực cứ chỉ ca nghe mũi đo lầm bạc và xóm vô thả. Khi nào vậy đã sống khăn sống rạp hiếp chốc chế khăn ông ca thua chi và cam chiêng côn nập hiếp nây cầm đất lại. Phật sân bà niệm khăn ca bốc bình chôn khăn nây rương sống khăn đồ chí. Ca ọc bồm, nâng sốc hẹo viên chai nụ tế. Tốt bây chỉ niệm miên đam tuân rương sống nang quần nà có mình ai thua ở cọng hôn khiến đo chùm lấy cầm phụ đài. Ở vậy đã cướp ở chi và cam trở cá, cứ mà nụ tràn đài chết cực. Vạt sân miên chùm nuôi dàng mút mòm tờ lơ à nụ hiếp rồi bỏ bộ quân mà niệm mà niệm. Nâng ăn hợp hiếp đi cả cực, cứ ai thua ở dân tư ngay lớp bì ca sở mày. Quát như dây thả, châu cất trên nịch, cất bì rụp riêng, cất bì sở mà cúng, cất bì sở cầm hợp hiếp,
cất pi mà hay chật tá, cất pi ca sầm rạch bàn. Vì chi ở với đây mà nụ phía chán bàn mơ rồng lông pi an nụ phía này ca cực này. Cả ổ rống cứ chư mù lột thân cực này phía bởi chùm ràng. Cả sạc trí rêu cứ chân nẹ ca phía phía bởi chùm ràng. Vát sẵn chư thả, mà nụ đại miên chan tiếc nông ca sắc xa, nâng tự tu bàn ca ổ rống. Đã trăm bạch cứ chư mù nụ chốt chì. Mình trâm tại nơi nông ai bị âm bình nổ tế. Cứ thêm tiên được nông chi vào cam xinh xinh tiếp hóa đài. Và sân dây tha cầm lăng đai bằng cao phép chục cháy cứ thôn thiên mà nụ. Nên thôn thiên khu của bà. Chúng mình cầm nịnh ní, quát bán ăn vật cảnh chọc hóa bởi giao chỉ tràn. Xâm rạp bộ cơ lực. Chưa bị xế, ca chùm này lơ ca ọp rung rồi bỏ bộ cơ lực. Ca ọp rung cứ chưa cầm lăng sần tu rồi bỏ cơm hồn. Chùm này đăng nâng thua oi nịa sắp bái rì rì. Và sân chưa tha. Chúng mình nâng phép sắp bái rì rì. Cứ ở vây sắp tay ai tờ rùi. Quát đăng tha. Cầm hôn nâng tựu bàn chốc chơi, bởi xuân bà quát ai chùm rôn lớp tức chất, cầm ca nghe rộng bỏ quát, tam rỉa ca bồng riêng phụ kế, nâng chú bởi chung chùm mùi nâng phụ kế, biệt quan nâng tuốt sản ảnh vì xài ruộng. Bởi khuyên ca chai rầm lấy cô đào ruộng, nâng ca bà nhà chất vừa vầy vầy, đảm bây ca rì chùm rán tiền ọc nề tế. Hoát sân mình chưa thả ai bị em ai rì chùm rán tới chai chiêng cú bởi cúp rì chênh lại. Nghệ trời tai rìa riêng ch nên trời tay bằng cách nâng chóng chóp cho mùi nâng mà nụ đại miên tốt sản ảnh vì sao. Nâng mà nụ đại chư thả, ở vầy ở vầy nâng miên phép bà sao lặng. Ở vầy ở vầy nâng miên phép lõ bà sao. Nâng bên nhẹ thua được chứ nè. Nâng thật tốt bàn mà nụ đại miên tốt sản ảnh vì sao. Nâng quam trô đòi mà nụ đại miên cầm lăng chùm rôn lực tự chật. Hai viên nâng thua ở chi vô cam rộng bỏ nẹ miên phép rít chùm rán mần khả. Cô ca mù lật thà nâng sẵn mánh chúng rung lực thực chất đảm bây chúng nêu rốt ổ phần sẵn. Nâng miên sổ phép viên cháy, xóm rạp ca nằm vật nơi cực tư tập hiếp rộng bất cồng hồn. Vạn sẵn như dây thả. Phải lật tập hoa là ổ cử chi ở chi vào cam là ổ. Phải lật tập hoa là ổ cử trái tài chất lọc bình chăng phí côn tập hiếp nâng sau phân tập hiếp. Hai ở vây đã xóm khát bằng phật cứ bằng cách phải lật tập hoa đảm bây bầm ra mà nụ. Vạn sẵn mình đã thua ca với đầm lại tiếp phí ăn tập hiếp nơi cầm nịch. Nóng ca to su đảm bây phiếp chốt dây lại. Tam rỉa ca lực thực chất ở miên ca ổng rống nơi cực cầm rách nơi khăn cầm hồn. Chúng rung lực thực chất bầu cả lực ở khách không thua cá, đảm bây chú tư xâm rách chốc chây nơi tuốt sản ảnh vì giải ruống. Bán thua ai vát rằng, miên là tập hiếp thua ở cầm hồn nơi tại ai bình tọp hiệp rít chùm rã ấn, nâng chêm đo chùm nước cầm phủ. Ti pram ca cực cầm kháng cư chịu chân khăn nông nơi cầm hồn kháng. Nguồn mình trực ban kê sqa, đòi xa cầm hồn đã quát đặc nòn. Hai cầm hồn mũi trực ban kê sqa, đòi xa mà nụ ch đại vác sản bán bằng sọ, cứ được biết cực rộng lọc hay không bị kể. Hay ở vậy đại nhân nguyên chỉ vết bếp binh IBM rõ hốt đo sập thay ní. Cứ xa rợt đấy, bởi hệ đố, nguyên phía xa rõ bọn IBM nơi cực bật tế tiếng ọ. Cứ vì chụp này mới đọt thông nơi được biết cực rộng đo miên bật sức tập hiệp. Đại quạt bàn rịp chóm, môn phêl quạt bật côn ở côn bọt rõ bọt lãng cắt đồng nai chừng nùa. Nếu cực rộng cư chặt tục tu nơi tì rõ bọt luôn, chỉ nếp đo ở các đo bật xa xâm rạp bọt lực, nhưng thôi chưa chụp nuôi ca rõ bọt lực. Tiếng này vì chưa xâm mắt sở thiết đồng bốn, nâng xâm khát bằng phật. Nơi dự trở xác cực rộng rõ bọt vạt sẵn, quạt miên chụp nuôi dàng một mòm lơ cô ca xâm mập hiếp, nâng cây xác bật bạt cá, hỏi bàn bật cả thả. Nếu cực rộng cư chưa chụp nuôi ca rõ bọt lực nơi khao một con. Vạt sẵn cư chỉ nếp miên tu nơi tì cầm phút được khăn ông khổng h mình xâm rạp bộ cả lực rồi bỏ quả tế. Tôi này tin nó, cứ ai nghe được bắt bọn này. Với mình ai tự rủi tế xâm rạp mình nó. Mình thay nên mình xâm rạp hiệp bọn ná. Nếu mình ai thua cái ca cực giang, dục chất tục đã cực giang, nâng xâm rạp chốc chơi bàn cực giang, đòi không miên ca chui công trọng bị nhận đợt tế nữa không xa thả bàn lời. Và sẵn như vậy thả, ai bị em mình thay chỉ khả nhóm rước bộ cả lực nào mình nhé. Ai đất nông việc bàn tay mình ai nụ tì. Cứ viết thông này, không được bỏ dưỡng rước chùm ra lụt lót. Nâng chốc chơi chơi riêng rõ chân nằm, cứ đau xa ca chô rung chùm náy chơi riêng rõ thay bì mà nụ cực này. Vát sẵn chưa thả, ca cực rung lõ, cương biên này thả chưa thả bàn lõ. Hai mà nụ cực này nâng đăng bì ca nghe chết liệt. Đã trời thua nực nông cầm hồn, cót bàn an thả. Cái thả ca cứ chìm được chô bài tầm mùi cốt, đã thua ở cầm hồn rít chùm ràng rung rừng bất bà còn. Xâm rắc vát sẵn, cái thả ca mê này thả, ca bắt đầu lại bàn trao nở vây đại bàn tật đ cứ chui mà nụ đàn nơi khám bằng cọp được bọc luôn. Nâng sẽ đáp mà nụ đàn nơi bị khám nè. Nâng cả đôi chơi mà nụ nơi bị lờ nè. Lớp bị thua ca nghe chỉ khám, hoạt sẵn. Miễn chùm nụ lơ sẽ đạt xong khăn để ca chai rồng lấy tốt sẵn nạ vì giải ruộng. Đảm bây chốc cháy, nịa cực rung trời thần nê ôi bà khót thả. Mà nụ cực nịa đừng cho bác bi cô đào đàn cực rung hôn trời tớ. Nơi khăn ông xoan trả cả thả nửa dây từ căn bộ cực lực. Quạt bàn bình chịa thả, dương trời tay bằng hai bi đầm lại mà xin được bỏ dương từ căn bị phục lộ. Dương khi nhóm miễn à rộng thả, ấy lần ní. Vì chưa cả ta bác cách được bỏ phụ dương.
đảm bay thua phán ca chi vào cam tiền nấu ai từ tu ban chốt chơi cục nhóm chọn ai nhận hoặc nhận từ tu ban nơi tu sanh vị say đối khnì nâng chưa lơ IBM tu bay chỉ giang nào có đổi nơi bên bên cho pi sẽ đặt tầm khăn để cầm càng nghĩ nâng cách hạ phần tập bát cá vắt san cả ban sừng cọt hôn từ lơ sẽ đặt tầm khăn lấy bục quân mà nẹ nâng ca từ tu khẩu trời con dây thả riêng cục cùng khuôn ai vắt san tay phước bắt bằng hai mặt đòn hai mặt đòn tiết nơi bên bên chung chỉ mũi bục lực vì mục đầm này không bằng chi từng ót bọc cầm hôn tăng vì nẹt cục cùng tu tới nẹt cục cùng này lúa nẹt cục cùng rồng chát đôi cọt ban sừng cọt hôn lơ pịa nẹt cục cùng đại miên nơi sừng khăn thả mà nô hùng tu nệ tỷ vắt san co mình đại tiêm tia ao cam co sliệt sầm liệt bầm pịa chỉ ai sừng than lao tụ bay sliệt pịa buộc máu rứa bùa vây cả đầu tiếng đi cứ chia ca bằng hai pi ca cổ rúp chấm po xếp bục quấn là không ai chịu cam được bọc còn phép chốc chơi đỏ chà bỏ mồm cứ chia là tập hoa này ca bình chun cầm nịnh nâng phép sập bay rì rì ở vậy đại vát sẵn ao đầm lấy sầm khăn cứ cầm càng nghỉ cảnh hạ bật bát cá ca tập tu khó tới ca chơi đầm lấy này tu sanh vị sai rúm nâng ăn thay này phép sập bay rì rì tiếng đi cứ chia vậy đại thua quát chốc chơi nẹt cướp cướp cú chặt tục tuần tì được bọc luôn cứ chia nẹt đo ở cá đo bờ xả sầm ráp bọc lực nâng thôi chia chấm nuôi ca được bọc lực Thomas J. Watson chi vợ bà vật nâng phép trên nét đặc nông rồi bỏ lô mà hát sẽ Thomas J. Watson chọc tay bần này. Số mọc cùng.